Dios marhain aldo po sa Indogabos, asin welcome po sa selebrasyon kan Santa Misa. Ngunyan, idolot po niya to an sa tong mga personal na pamibi asin kahagadan, asin ang mga minasunod. Pasasalamat asin petisyon ni na Lorraine Evanin and Robert Eifert, Lorraine Evan Clarete, Evan Lawrence Rubio, dulot kan Rubio family. Pasasalamat sa gabos ng mga biyayang na naresibi, dolot kan Desena and Llantero family, asin Shirley de la Vina, asin Augusto Bunao and family. For complete healing of Amelia Borja, dolot ni Maria Salome Borja. For complete healing of Maria Faye Donna, offered by Benang. For safe and good health of Yel, Maria, and Gerald Theodore, Kervin and Joseph and Carmen, dolot ni Benang. Petition Mass for safety and good health and financial blessing for Mary Jean, Roderick, Joseph, Mylene, Maria Francia, Virgie, Alexis, Judy, Christian, Luis, John Angelo, Marie, Raphael, Naina, John, and Lexin, offered by the Sena and Llantero family. Intentions for enlightenment of the Holy Spirit, offered by Mrs. Sol Paite Sichay. Para sa mga kalagan mga minasunod, ni Father Luan Harsha and Father Sol Saez, Arnaldo and Rolando Sr., dolot ni Benang. For all the souls in purgatory, dolot ni Maria Salome Borja. Sa mga kalagan mga miyembro kan CRC LLFCC na nainot na. For the souls in purgatory, dolot kan Llantero and Desena family. Para sa kalag ni Brescio, dolot ni Maricel Arcilia and family. Para sa kalag ni Jesus, dolot ni Delfor Noles. Asin kan LLFCC family. Para sa kalag ni Lionel, asin Rosalina, Llantero, and Romeo, offered by Ining Lumbria. Asin sa kalag sa purgatorio, dolot ni Mrs. Sol Paite Sichay. Ngunyan iyo ni kakagduwang pulong Domingo kan ordinaryong panahon. Inutob ni Kristo ang misyon asin kaligtasan para sa gabos. Minawot niya na ang gabos madara sa kahadean kan langit. Ang tema kan liturhiya niya to ngunya na Domingo. Iyo na ang gabos inaapodan na magbaklay sa dalan nin kaligtasan. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan Eucharistia. Nagabos kita magkaboronyog sa paghingowa na makamtan ang grasya nin kaligtasan. Ang sa tuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverendo Padre Darius Romualdo, Chancellor kan Archdiocese of Cáceres. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na rin makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Sa imong laron, pagtubod yamo lugod magraron, itaan lang na kami ako. Kaugmahan na rin makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Sa ngaran ka Ama, asin ka Naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos,
asin an pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang akuntan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako din makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasaalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Maherak ka, kagurangnan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangnan, maherak ka, kagurangnan, maherak ka. Amurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong parahay ang buo. Inuumaw miika, pinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka na kula kong kamurawayan, kahurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang na kinutong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ka na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako ang sa mong pagkimahera. Ikaw na nagtutupaw sa tuo ka Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kalangkang. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Ika o Diyos na nag-andam para sa mga namumuot sa imo, kan mga dai nahihiling na karahayan, pabulosa an kaladman kan pagkamuot mo sa samong mga puso. Tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos, asin orog pa sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga, na nangungurog sa gabos na pagmawot, huli kay Jesukristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon.
Ipinapahayag sa enot na babasahon, na yaon ang pangangalokan kan Dios para sa gabos na makisumaro sa gawe nin pagpapabanal. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Siring ang sabi kan kagurangnan, utuba ang katanosan, gibuha ang kasuriputan, taharanin na ang sakong pagligtas, maabot na, asin ang sakong kasuriputan, ihahayag na. Ang mga dayuhan na nakikusumaro sa kagurangnan, tanganing maglingkod sa iya, tanganing mamuot sa ngaran kan kagurangnan, asin maginiyang surugoon, ang gabos na nag-uutob kan sabat, na mayong paglapastangan, asin nagdadanay, sa sakong tipan, dadarahon ko sinda sa bukid kong banal, asin pinapaugmahon ko sa harong nin pamibi. Ang sa indang mga tinutong na atang asin mga sakripisyo na maaako ko sa sakong altar, taan sakong harong, aapodo na harong nin pamibi, kan gabos na banwaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Kaugayan kita kan Diyos asin bendisyonan. Paliwanagon niya sa to ang sa iyang lalawgon. Na maaaraman sa bilog na daga ang sa imong dalan. Sa gabos na nasyon ang sa imong pagligtas. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Magugma asin magkurahaw ang mga katauhan, ta hinuhukuman mo ang kinaban sa kasuriputan, hinuhukuman mo ang mga banwaan sa katanusan, asin ang katawuhan sa daga inaantabayan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Magpasalamat sa imo ang mga banwaan, O Diyos, magpasalamat sa imo ang gabos na banwaan. Bendisyonan kita kan Diyos, matakot sa iya ang gabos na puro kan daga. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Si San Pablo, naglingkod para sa gabos. Siya man nagrokyaw kan marahay na bareta sa mga pagano. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ngunyan nagtataram ako sa endo na mga hintil. Sa sukol na ako apostol sa mga hintil. Iginagalang ko ang sakong paglingkod, tibaad lamang mapaimun ko ang sakong lahi, asin sa siring maligtas ang iba sa inda. Takon ang pagpalaya sa inda, pakipag-ulian kan kinaaban. Ano daw ang pag-ako sa inda, kung bakong buhay hali sa mga gadan. Tadai mababawi ang mga biyaya, asin ang pangapudan kang Diyos. Tasiring na kamo kaidto, nagsuwail sa Diyos, alagad ngunyan, nahirakan huli sa saindang kasuwailan. Siring man, sindangon yan, nagsuwail sa pagkaherak na nakamtanindo, tanganing sindaman ngunyan, mahirakan. Talinaom kan Diyos, ang gabos na kasuwailan, tanganing ang gabos, mahirakan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrokyaw kan marahay na bareta.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susug kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagliklik si Jesus sa mga runa nin Tiro, asin Sidon. Uya sarong babaeng Kananeya na nagluwas sa teritoryong idto, nagkukurahaw na ansabi, kahiraki ako, kagurangnan, aki ni David. Anaki kong babae, makuring sinasaniban nin demonyo. Mayo siya sa iyang isinimbag. Nagdulok ang mga disipulos asin nakiulay sa iya na ansabi, subulan siya ta, nagkukurahaw sa hurihan ta. Nagsimbag siya, de ako sinugo, kundi sa mga nawawarang karnero kanharong nin Israel. Si babae nag-abot, nagsasamba sa iya, na ansabi, kagurangnan, tabangi man ako. Nagsimbag siya, bakong magayon nakuahon ang tinapay kan mga aki asin idaklag sa mga ido. Nagsabi ang babae, upo, kagurangnan, alagad ang mga ido nakakakakanman nin mga rakdag na nauhulog hali sa lamesa kan sa indang mga amo. Da nga nagsimbag sa iya si Jesus, o babae, dakulaan sa imong pagtubod, mangyari sa imo susog sa buot mo. Asin naumayan anaki niyang babae kan oras na ito. Marhay na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aldaw sa Indo mga tugang. Si Mahatma Gandhi sa iyang autobiography nagsabi na kan siya estudyante pa sana, nabasa niya na ang Biblia, asin nahiling niya ang kagayunan kan kristyanong katukdoan. Kaya nahiling niya na si Kristo ang simbag sa problema kan India na inaapod na case system. Itong may mga kategorya ang mga tao. Seryoso niyang pinag-isipan na mag-convert sa pagka-Kristiyano. Sarong Domingo, nagdesisyon siya na kaulayon ang sarong ministro para masabi sa iya ang sa iyang plano. Alagad pag laog niya sa simbahan, dahil siya pinalaog, inhulitan nakabitis siya. Sabi sa iya, magsimba na lang siya kaibakan mga kapariho niya. Kaya naghali siya, dahil na nagbalik, asin sabi niya, if Christians have case differences also, I might as well remain a Hindu. Kung ang mga Kristiyano may kategorya nin mga tao, mas maray pa na maging Hindu. Siring kay niyan pagtratar sa babaeng Kananeya sa Ebanghelyo ngunyan na nakikimahera kay Jesus na bulungon ang sa iyang aki. Nakakangalas na ang babaeng pagano inapod si Kristo kagurangnan, aki ni David. Samantala ang mga leader na Hudiyo dahil nagtutubod kay Kristo. So dahil ko na pinapansin ni Jesus ang babae. Tulong beses nag-apod ang babae, tulong beses man siyang dai pinansin. Enot, ang sa iyang silensyong pagtratar sa babae. Pandua, ang sabi niya, ang sa iyang misyon para sa mga nalalagalag na karnero kan Israel. Pantulo, sabi niya, bakong marhay na ang tinapay para sa mga aki, kuahon, asin ibahog sa mga ido. Yeah. Garo makulog dangugon. Alagad, porsigido ang babaeng Kananeya, kaipuhan niyang malampasan ang tulong-ar. Enot, ang inaapod na rasa, race. Saro siyang Kananeya. Kaya sabi ni Jesus, para lang siya sa mga taga-Israel. Si ining babaeng hini, hali siya sa Tiro, asin Sidon, hali siya sa mga taong isinumpa.
hali siya sa riyon na maraot ang gawi sa pag-abot sa reliyon. Kaya may bias sa iya pag-abot sa iyang kulay kan sa iyang kublit. Dawa kita, igwa pa manggiraray kitang bias pag-abot sa satong rasa. Pag maputi, akala ta marahay. Pag maitom, masabi kita, agta ka man. Pero may kitang may bias dahil sa rasa. May bias ang sarong-ar na dapat niyang laktawan o agihan, iyo ang reliyon. Sabi sa Ebanghelyo, saro siyang hintil, pagano, mayo siyang reliyon. Kaya nakakangalas na sinabi ni Jesus na huli kan sa imong pagtubod. Actually, mayo siyang pagtubod. Ang motibasyon kung taano ta nagdulok siya kay Jesus, actually, bako man pagtubod, kundi pagkamuot sa iyang aki. Dawa na siya ngani pinasupog, alagad ninhuli kan pagkamuot, nagdulok siya kay Jesus. Kita baga dawa masupog na, pag namumutan mo ang sa imong aki, talagang gigibuhon mo ta. Hahamilon mo, lulunokon mo ang supog, huli kan sa imong pagkamuot. Pantulong R, iyo ang inaapod niya tong rasismo. Sabi kan mga disipulos, pahalion, dahil ibaan sa iyang rasa, bako siyang Hudiyo, bako siyang kaayon sa komunidad. May pagka-arogante, asin pang-iinsulto ang apod kan mga Hudiyo sa mga pagano, hintil, ido. Kumbaga, dawa nga ni sa mga ido, igwa pa kitang kategorya. Ang mga ido baga sa kalye, ang pautagan askal. Ang mga ikos, yan mga ikos mi dyan, bako mi man yan ikos. Ang apod baga sa ikos na yaon sa kalye, pusakal. Kaya pag may mga kriminal na sa kalye ang apod ta, pusakal. Ayan, akala takang preso, pusakal. Mga taga kalye. Kaya iba man itong mga ido na papidog, itong mga tig-aarataman mo may lahi. Diba? Iba man ito, talagang ito ang ibangani kay kadurog pa kan mga may sadiri. May kabisto ako kadakol ido, pigpapadoktoran, kada padoktor 20,000 gayo ang tigagastos. Arog kaya ninda kagayon o arog kayan kamuot sa mga ido. Ako nga ni kadto may ido man, iniiba ko dyan sa kwarto ko. Dawa parong ido na ang kwarto ko dahil may lahi. Habutang ihalo duman sa mga askal na mga ido. Kaya masyadong nakaka-insecure o nakaka-insulto ang mga inagihan kan babaeng sa Kananeya. Para sa mga Hudiyo, ang mga pagano, arog kang maating ido dahil dahil sinda kaayon sa komunidad. Sinda kaayon sa planong kaligtasan para sa Israel. So naranasan niya ang rejection, tangani na matisting ang pagtubod kan babae. Matugang dawa sa panahon niya to ngunyan, igwa pa kang inaapod na mga bias. Pagdai ka kaayon sa mga barangay baga, pagdai ka kaayon sa butante sa barangay nindo, dai ka ililista ni kapitan. Ay, dai man ngayon kaayon dyan. Ano man ngayon nakalista? Diba? So, dawa sa panahon ngunyan, igwa ka pang mararanasan, kadakol pa kitang mararanasan sa araw kani, o bako man bagay ngayon tagadigdi, ano man yan ta magbenepisyo. Iya po. So, dai pirming araw kani, so mamamati nindo ang inaagihan kan babaeng Kananeya. Kaya, ano ang challenge sa sato? Enot, hilingon niya to, naan sa tong misyon sa paghiras kan pagtubod, asin pagkamuot nin Diyos, bako sa nasa laog kang pamilya, o kabisto, o komunidad, kundi sa gabos na sa tong nasasabatan, katoliko man o bako. Lalong-lalo na sa komunidad na ini. Ang satong misyon, bako lang para sato sana, kundi dawa sa mga nasasabatan nyato aro aldaw. Iyo po. Kung minsan may mga bias man kita sa ibang reliyon, pag nahili mong, ano English, ano ba ganyan? Iba ang paghiling ta. Dahil pa kita masyadong sanay sa inaapod niya tong, inaapod niya tong ecumenism,
pag-abot sa ibang reliyon. So ilingon niya to mga tugang na pinara nin kagurangnan ang kaulangan na nagbabanga sa to reliyon man o rasa. An sa tuyang maayos na pakitungo sa iba, dawa sa ibang reliyon, inisarong Kristiyanong gawi na iyoan makakakumbinsi sa inda na kita mananggad tunay na Katoliko. Pandua, ang magkaigwanin porsigidong pagtubod. Perseverance means to go through obstacles and achieve your goal, to hurdle all obstructions and get to the finish line. Sa may kasabihan kita, keep your eyes on the prize. Keep your eyes on the prize. Kaya mahiling niya to ang babaeng Kananea, baliwala sayang kasusupgan, dahil ang sayang kamautan, iyon na marahay ang sa iyang aki. May mga panahon, mga tugang, na kung minsan dahil kita nagigirong ang satong kagurangnan. May mga panahon na tinatauan kita nin dahilan. Kung tinatao ang satong mga kahagadan. Asin, an mamundo sa gabos, igwang panahon, nakapaitan sana ang satong nakukua bilang balos sa satong mga pamibi. O kung minsan nga para sirbi ka sa simbahan, alagad kadakol kang karanasan na mapait o inaagihan na kadipisilan. Alagad siring sa babaeng Kananea, day dapat kita magsuko o mag-aktras sa gawi nin pagpamibi o pakikipagrelasyon sa Diyos. Para sa babae, ang sa iyang hinahagad, sarong bulawan, sarong tunay na yaman, ang kaumayan kan sa iyang aking babae. Day siya nasupog magkurahaw sa tahaw kan kadakol na tawo, kagurangnan kay raki man ako asin an sa kong aking babae. Dakol an halimbawa kang inaapod ta na persistent faith, itong mayong patud na pagtubod. An istorya sa Ebanghelyo ngunyan, sarong pagpahiling kan porsigidong pagtubod. An babaeng Kananea, day naguntok hanggang day niya nakua an pinagmamaot. Iyan hinhuli ta, tunay siyang namuot. So let us do the same. Persistent in our prayers and storm heaven with our prayers. Pantulo, an inaapod niya tong mahuyong pagtubod. Yan inaapod niya tong mapagpakumbabang pagmaot. Nagmamaot kita, alagad binubugtak ta sa kabutan ng Diyos an satong pamibi. Pero sinasabi ta, susog sa kabutan ng Diyos. Si San Juan Marivianney, sabi niya, we are beggars who must ask God for everything. Garo kita mga paralimos sa atubang ng Diyos. Sinapo kan babae an malanit na tataramo ni Jesus. Dai maninigong ipakakan sa mga ayam an tinapay na para sa mga aki. Inako kan babae an kasusupgan, alagad sa mahuyong buot, nakimaherak siya. Sabi niya, dawa an rakdag sa lamesa, dakulang pakinabang na sa ido. Huli kan sa iyang simbag, nagbirik ang pag-isip ni Jesus, asin naglumoy ang sa iyang puso. Matugang rakdag an hinagad, alagad bilog na tinapay ang sa iyang inako. Ang mga disipulos, makapirang beses, sinabihan ni Jesus, mga maluya ang sa indong pagtubod. Alagad dakol ang mga parokya, na ang pastor, ang mga patron saint, mga disipulos, dawa maluya ang sa indang pagtubod. Kaya digdi mahiling niya to, na ang grasya ng Diyos, dawa sa paghiling niya to sadit, pero pag minaabot sa tuya, dakulang gayo. Rakdag, pero kadakula ang epekto sa sato. Matugang lugod, makagulo kita nin dakulang inspirasyon sa babaeng ini, na iyo sana sa Ebanghelyo, ang sinabihan ni Jesus, dakulaon
an sa imong pagtubod. Samantalang an sayang mga disipulos, permi niyang sinasabihan, maluya an sa indong pagtubod. Ining babaeng ini, pinahiling niya, an kadakulaan kan sa iyang pagtubod. Saro siyang dayo sa lugar, saro siyang estranghero, day man lamang nasambitan an sa iyang pangaran sa ebanghelyo, alagad siya saro sa mga implo kan tunay na pagka-Kristiyano. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking buktong niya kagurang nanta, pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibiin banwaan. Sararo sa pagkamuot, masarig kitang magdulok sa Ama, na dai nagsasayuma sa anuman na pag-arang nagikan sa pusog na pagtubod. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magin dalihigan kan pagkaherak, katuninongan asin pagkamuot kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad nin mga paratubod, malikayan niya to ang pagkabaranga, huli sa pagkaungis, asin sa salang paghukom sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ina na naghahadit, asin napupurisaw sa salud kan sa indang kaakian, dai makalingaw na magdolok kay Jesus sa paghagad tabang asin ranga. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang sa satong komunidad, maranga asin kamutan kan mga nag-aataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ugma sa God paman sa saindang langitno na eerokan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan sa mong pailihan asin kusog, kamautan mo na magkasararoan gabos na tawo. Gibuha kaming mapagmangno sa mga pangangaipo kan kapwa, asin dain nanggad kami magsikwal sa kiisayman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Matukaw po.
awan mo. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sako, asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita. Ako kagurangnan an samong mga atang, nahuli kaiyan, nahaman an mga mamuraway na ribayan. Tanganing kaming nagdudulot kan mga tinao mo, magkanigong sa imo man sana mag-ako. Ininagad mi huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkuran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo an kinakban, sinugo mo sa mo an paratubos man sana. Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, anamutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binaago kami para sa saimong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaibakan gabos na angheles asin santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Banal an kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin na ano ang sa imo kagurayan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, borabo ning gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, taini an sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin mag-inom kaini, tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan baago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagadan mo, kagurangan, ipinapamaran
Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan awak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Sa mong mga kasalan,
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo an katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglawm asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Sa imo ang kabayaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan tinataw ko sa Indo. Hare pagilinga an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkabronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraon kamo nin katuninungan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan tinapay. Kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan tinapay. Kami in katuninongan. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, halagad magtaram ka sana sa kung kalag mayan. Asin
Matindog po. Mamibi kita, uli kay ning mga sakramento kagurangnan kaming nakisumaro ki Kristo, mapakumbabang nagngangayo-ngayo kan sa imong pagkaherak. Tanganing kaming nakakaagid sa iya digdi sa kinaban, magkanigong makisumaro sa iya sa langit. Siya na nabubuhay asin nagahade sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matuko muna po para sa pasasalamat asin imbitasyon. Pasalamatan yato ang sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Darius Romualdo. Thank you so much po, Father. Ang sa tuyang mass offerers, Mrs. Shirley De La Viña and family. Salamat po. Ang mga akolito, ang mga nagbasa, asin si Indugabos na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan man po niyato ang manihamiento asing pag-iriba kan PBN Broadcasting Network sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network o KFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atindir ni Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ng kaming Diyos na makakamhan, an Ama, sinan Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus dahon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya dahon yakop munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang dinapahay na nagpaso, ang murabohon ginpa kong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan.